Bonjour et bienvenue dans cette nouvelle vidéo et plus exactement dans ce top 10 consacré à Erick Morillo. Erick Morillo, c'est un DJ, c'est un fondateur de label, c'est un compositeur de house music très respecté et comme vous le savez peut-être, comme vous en avez dû en entendre parler il y a peu, il est décédé dans des circonstances encore un peu floues à l'heure où j'écris cette vidéo et surtout il était sous le coup d'un procès pour agression sexuelle. Alors la question, est-ce qu'on doit faire un top 10 sur un artiste ou une personnalité qui a commis un délit? Est-ce qu'on doit faire une hagiographie ou une biographie d'une personne qui a commis un délit ou un crime? Écoutez, Erick Morillo, pour ma part, il allait de toute façon être un jour ou l'autre dans ce top 10 consacré à des personnalités ou des groupes qui ont fait l'histoire de la dance music et des musiques électroniques. Il a commencé à mixer et à créer des sons dès le début des années 1990 et il a créé des œuvres qui sont devenues des classiques du clubbing et de la house music. Donc il a toute sa place dans ce top 10. En tout état de cause, Erick Morillo allait être jugé, il allait probablement être condamné et certainement que sa carrière était de toute façon terminée. Mais en tout cas, il a laissé derrière lui des œuvres magistrales, des classiques de la dance music et de la house music, que pour ma part, je vais continuer à jouer et que je ne peux pas effacer. Eh bien, on va se faire ça tout de suite, ce top 10 consacré à Erick Morillo. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to. Alors oui, Erick Morillo, dans les news, quand on a parlé de son décès, c'était pour I Like to Move It. C'est effectivement le compositeur de ce tube intercontinental. Mais on va revenir dessus tout à l'heure. Erick Morillo, c'est un DJ new-yorkais d'origine colombienne qui est né dans les années 1970 et qui a commencé à composer dès le début des années 90. Ce sera un DJ extrêmement respecté dans le milieu. Il a fait, vous allez le voir dans ce top 10, des classiques et des perles de la house music pour lesquels il a travaillé avec de nombreux DJ et producteurs tout aussi respectés dans le milieu et il a fondé à la fin des années 90 un label, son propre label, après avoir travaillé sur le label Strictly Rhythm. Il a fondé son label Subliminal qui est devenu un label emblématique de la house music au même titre donc que Strictly Rhythm ou même que Defected par exemple. Et ce top 10 on commence tout de suite avec I Get Lifted avec la chanteuse Deborah Cooper. Sorti en 2009 sur son propre label, Subliminal, c'est un morceau d'EDM à la base, qui est bon, pas si intéressant que ça, mais moi je vous le conseille surtout pour une superbe version house remixée par Michael Gray et Danizum, une petite perle clubbing que je vous conseille. À la 9e place, on retrouve le projet Real to Real. Ah, le projet Real to Real. On est en 1992, c'est le tout début de la carrière de Erick Morillo et ça commence par un malentendu. La carrière d'Erick Morillo commence par un malentendu. On résume la carrière d'Erick Morillo à ce morceau I Like to Move It et à Real to Real, mais c'est pas que ça, vous allez le voir. En tout cas, Erick Morillo utilise plein de pseudos au début de sa carrière et même tout au long de sa carrière en fonction des gens avec qui il collabore. Et là, il collabore avec un rappeur reggaeman, Mad Stuntman, qu'on voit dans les clips et qu'on entend rapper sur ces morceaux, pour faire des morceaux un peu de house mélangé de hip house mélangé à du raga. Ça donnera un premier single, The New Anthem, qui passe plutôt inaperçu.
Puis un deuxième single, Go and Move, qui lui commence déjà un petit peu à faire parler de lui et que personnellement j'aime beaucoup et que je préfère même à I Like to Move It. Shake your body so the man can see, woman. Shake your body so the man can see, woman. Move your body so the man can see, woman. Move your body so the man can see. Et puis enfin, dans la foulée, alors ils en sortent plein, dans la foulée, I Like to Move It, le troisième single qui lui est un carton interplanétaire, carrément, non, un carton mondial, numéro 1 un peu partout, enfin top 10 un peu partout, d'ailleurs. Pour la petite info, il fera même un numéro 1 en France. I Like to Move It a été numéro 1 des ventes du top 50 en France en 1992 ou 93, à vérifier. Et donc, c'est un carton, et cette formule hip house raga, ils vont continuer à sortir tout un tas de morceaux comme ça qui vont s'enchaîner en 92 et 93, avec notamment, je vous ai dit, Go and Move, mais aussi Can You Feel It, que j'aime beaucoup, notamment la partie chantée. Je suis beaucoup moins fan de la partie raga sur ces morceaux de Real to Real, c'est pour ça que c'est qu'à la 9e place. Can you feel it, baby? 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 C'est pas non plus musicalement extraordinaire, c'est juste un énorme tube, mais un énorme tube qui ne représente pas du tout la carrière de Erick Morillo, et là c'est pour ça que je le place à la 9e place, vous allez voir après, ça n'a absolument rien à voir en termes de qualité et de undergrounditude, on va dire, pour utiliser des mots qui n'existent pas. En tout cas, voilà, ils ont quand même laissé une empreinte, Real to Real, par ce morceau, et puis les autres morceaux qu'ils ont fait par la suite, en 2-3 ans, ils ont fait pas mal de tubes. Après, le projet a un peu périclité, il y a eu quelques relents de Real to Real à la fin des années 90, mais ça n'a jamais eu le succès qu'il y a eu avec I Like to Move It. À la 8e place, on retrouve pareil un tube des clubs, c'est Dancing. En 2003, Erick Morillo décide de s'associer avec Harry Romero et José Núñez, deux DJ avec lesquels il a l'habitude de travailler depuis de nombreuses années. Ils font un morceau de tech house qui s'appelle Dancing, qui est bien, mais enfin sans plus. Et puis 2 ans après sort un remix par un DJ italien, Fuzzy Air, sous le nom de Fuzzy Air, et ce remix casse tout, casse la baraque, ça devient un tube des dance floors. Il est playlisté notamment en France par Radio FG, on trouvera dans nombreuses compiles en France, et il cartonne un peu partout dans le monde. C'est un morceau, c'est vrai, qui est quand même très efficace, avec des sonorités un peu des relents de sonorités de French Touch, avec cette boucle disco qui n'en finit pas, qui tourne, et Fuzzy Air a trouvé l'idée, c'est-à-dire de reprendre les vocaux du morceau d'origine et d'en faire une espèce de montée avec un break, I got the pills, et là ça part et ça tape. I see how things go now. You just use me for my thrills. Go ahead and keep on dancing. 'Cause I got the pills.
Lil Mo Yin Yang, encore un projet de Eric Morillo, cette fois-ci en duo avec rien que ça, Little Louis Vega et la chanteuse India. Donc on a presque la moitié, les 2/3 des Masters at Work qui travaillent avec Eric Morillo pour ce morceau culte, très underground, très underground, et ce sera un morceau culte, c'est un morceau culte de la house music, c'est Reach, avec cette montée, cette voix et ces boucles qui n'en finissent pas. C'est un morceau à la frontière entre la progressive house, la tech house. C'est un morceau qui sera encore remixé bien plus tard et même encore joué aujourd'hui. C'est un superbe morceau, je vous le conseille vraiment. D'ailleurs, pour la petite histoire, le maxi contient plusieurs versions, mais la version la plus connue, celle que vous écoutez, c'est le remix Little More Mix, donc de Eric Morillo, puisque Eric Morillo a aussi un petit pseudo, c'est More, il se fait appeler Eric More Morillo, et donc pas mal de remixes qui s'appellent des More Remix, sont des remixes de Eric Morillo. Smooth Touch Come and Take a Trip à la 6ème place de ce classement. C'est un projet de Eric Morillo avec son compère José Nunez. On est en 1994 et toujours sur le label mythique Strictly Rhythm. On a un condensé de la house new-yorkaise de cette époque-là. C'est un classique de la house. Des boucles de disco en veux-tu en voilà. Et là notamment ce morceau sample un vieux morceau de Boys Town Gang. Des sirènes qui arrivent, des samples balancés, des samples vocaux balancés. Voilà, c'est un classique de la house. On est en 1994. En parallèle des projets Real to Real qui cartonnent en Europe et aux États-Unis aussi, mais surtout en Europe, Eric Morillo décide quand même de faire des choses un peu plus underground, tant mieux. Et on a donc ce fameux morceau Smooth Touch Come and Take a Trip. But today I decided that it's time to live my life. People hold on, keep it moving, 'cause you gotta be strong. Together, it won't be long. Things will get better, 'cause life goes on, life goes on. Alors là, on change d'époque, on est en 2007, mais on change pas les personnes, c'est toujours Eric Morillo et c'est toujours José Nunez, cette fois-ci avec un troisième DJ, Richard Gray, et surtout une chanteuse, Shawnee Taylor. Ils sortent un morceau, Life Goes On, en 2007, c'est ça, en 2007. On est dans la phase où Eric Morillo est déjà un DJ superstar au milieu des années 2000, il fait des énormes soirées, il tourne en Europe notamment, à Ibiza, et puis il passe à un son beaucoup plus club, beaucoup plus stade, et ça donne ce morceau que j'aime beaucoup, mais que j'aime particulièrement dans sa version remixée de 2009 par le remix d'Alvin Myers. Alors c'est un morceau où on sent déjà les influences du son suédois qui arrive. Voilà, on a un très bon morceau, l'original est vraiment passable. Par contre, ce remix-là, un super groove que j'aime beaucoup avec l'acapella de Shawnee Taylor. C'est magnifique, c'est un très bon morceau club que j'aime souvent passer, c'est pour ça qu'il est à la 5ème place.
À la 4e place, on retrouve le projet Smooth Touch, cette fois-ci écrit et produit uniquement par Erick Morillo et du boss du label Strictly Rhythm. Ce morceau connaîtra 3 vies différentes. Le morceau s'appelle House of Love à l'origine, c'est un morceau de garage même, très très chanté, très vocal. Bon, qui marchote sans plus. Erick Morillo y adjoint un remix plus dub, le More Fierce Remix, un remix beaucoup plus dub où il décide de garder juste le sample In My House. Ce morceau commence déjà à bien fonctionner, à tel point qu'en Angleterre, un autre groupe, les Express 2, décide de s'en inspirer pour sortir un morceau qui sera très similaire. Et puis du coup, en retour, Erick Morillo se dit on va faire une 3e version de ce morceau, cette fois-ci il y va à fond. Il fait une sorte de méga mix de ce qui sort sur le label Strictly Rhythm à l'époque, avec des classiques qu'il va compiler, qu'il va entasser. Il va garder que le sample In My House en boucle, il va rajouter les fameuses sirènes qu'on entend beaucoup à cette époque-là, il va rajouter une rythmique qui est celle du morceau des Good Men, Give It Up, il va rajouter aussi des samples d'un morceau culte de house de CLS, bref, il fait un montage de tout ça, un collage et un montage, et ça donne cette version qu'on connaît beaucoup plus, que les DJ passent beaucoup plus, et qui deviendra un classique à l'époque des dance floors, In My House. Bon allez, on est dans le top 3 là, c'est parti pour le top 3 Erick Morillo avec le 3e morceau, Jazz It Up. On est en 1996 et c'est l'un des rares morceaux qui sort sous son nom, The Erick Morillo Project, puisqu'il a plein de pseudos. Là non, il le sort carrément sous son nom. Il fait appel à la chanteuse Barbara Tucker, rien que ça. Et puis il fait un morceau qui dénote un peu dans tout ce qu'il fait à côté, mais qui est fabuleux. C'est un morceau de gospel house, on pourrait dire, de house très joyeuse, très gospel. J'aime beaucoup ce morceau, je le passe régulièrement dès que vous voulez mettre la pêche sur un dance floor, dès que vous voulez que les gens sourient, c'est un morceau qui donne la pêche, qui donne le sourire. Il est très joyeux, il est magnifique, c'est Jazz It Up, donc de Erick Morillo Project. À la 2e place, le morceau qui devrait résumer la carrière de Erick Morillo, ministère de la funk, Believe. Résumer la carrière de Erick Morillo, oui, c'est sur ce morceau qu'il faudrait s'arrêter. Ils sont 3 à travailler dessus, toujours José Núñez, toujours, et Harry Romero, et ils font un classique, un morceau qui deviendra instantanément un classique de la house music et du garage. Erick Morillo a travaillé avec beaucoup de chanteuses, là c'est carrément Jocelyn Brown, la diva soul qui chante pour eux, Jocelyn Brown. Le morceau s'ouvre sur un riff de guitare a cappella, juste le riff de guitare qu'ils ont samplé sur un vieux morceau de disco, Ketal America, des Two Man Sounds, et puis il y a cette bassline qui arrive magnifique et la voix de Jocelyn Brown qui vient surélever le tout, qui vient emmener le morceau à des sommets, carrément.
C'est un morceau culte qu'il faut avoir dans votre collection, c'est un morceau qu'il faut avoir écouté au moins une fois dans sa vie si vous ne l'avez pas fait, c'est absolument magnifique. Et puis vous avez ce coup de génie en plein milieu du morceau. Tout s'arrête et vous n'avez que la voix de Jocelyn Brown qui passe comme ça a cappella et ça repart, c'est sublime. To be what you wanna be, to go where you need to go in life, to do the things you need to do for yourself. All you gotta do is believe. Just hold on and believe in yourself. Just hold on and don't let go in life. Just hold on, 'cause everything will be alright. Hey, Allez, on arrive enfin au numéro 1. Comme vous le savez sur cette chaîne, dans les top 10, le numéro 1 est un peu personnel quand même. Ministère de la Funk, Believe, c'était le numéro 1 évident. Mais non, moi je préfère mettre un autre morceau, If This Ain't Love, de 2012. In the absence of humility, you just tuck your demons away. The beat goes on, but the laughter fades to gray. The intensity is bleeding. All those hearts that got in your way. The girls move on to some other man's parade. This life will find you. Be there to blind you. It's blue. You die for blizzard. If this ain't love, I'm tired of breathing. With you beside me, I'll keep dreaming. If this ain't love, I'll stop believing that love conquers all. Au début des années 2010, Erick Morillo va collaborer sur quelques morceaux avec le DJ Eddie Thoneick. Et ben dans les 3-4 morceaux qu'ils ont fait, c'est celui-ci que je préfère et que je place largement en tête. C'est If This Ain't Love, et puis surtout, il y a la voix de la chanteuse de Skunk Anansi, Skin. Ce morceau, c'est un morceau EDM, hein, on va pas se renier, avec des gros synthés, des gros sons, mais vous avez un riff de guitare, vous avez des gros synthés qui arrivent pendant le refrain et une très belle mélodie, il faut dire ce qui est, mais surtout cette voix de Skin, cette espèce de voix éraillée et de chant très mélancolique, très romantique, qui apporte une touche de soul à ce morceau absolument magnifique. C'est clairement un morceau fait pour les festivals, hein, pour les raves, pour les festivals, pour les gros clubs. Moi j'aime beaucoup le jouer encore et encore aujourd'hui. Et bah voilà, c'est ce que je vous ai dit, hein, ce mélange de tristesse un peu dans la voix de Skin, et pour un morceau qui est en fait hyper dansant, c'est juste magnifique. Le morceau sera un petit tube, hein, à son époque, hein, il tournera sur quelques radios. Voilà, vous avez le clip aussi. C'est mon numéro 1, voilà, c'est mon numéro 1, Erick Morillo. Vous avez parcouru toute la carrière en bref de Erick Morillo. J'espère que vous comprenez maintenant que c'est pas que I Like to Move It, heureusement, c'est bien d'autres choses, bien d'autres tubes. N'hésitez pas à les écouter, à les découvrir si vous le souhaitez. Et puis on se retrouve pour d'autres top 10 et même d'autres vidéos sur cette chaîne. Vous pouvez vous abonner, bien entendu, ça je vous le conseille, à ma chaîne. Et puis vous pouvez aussi laisser des commentaires sous la vidéo, cliquer sur le pouce bleu. Bref, vous savez ce qu'il vous reste à faire. Ciao, bye bye, bonne journée et à bientôt.